Отомаҕа баар бизоннары көрөр-истэр питомник 2006 сыллаахха арыллыбыта. Манна кинилэр урут үөскээбит историческай дойдуларыгар Канадаттан аан бастакы партияҕа 30 бизону аҕалбыттара. Ол кэннэ кэлин эбии өссө икки партияны. Хоту сир айылҕатын сөбүлээн икки сыл буола төрүөх биэрэн барбыттара. Билигин кинилэр 100 гектар иэннээх сиргэ уһууллар-тэнийэллэр. Күн бүгүн Хаҥаласка уонна Горнайга бизон ахсаана 190-ҥа тэҥнэстэ. Бизоннар мамонт ууһун биистэрэ кинилэр кыһыл кинигэҕэ киирэллэр. Учуонайдар чинчийиилэринэн үрбэ 30 тыһыынча сыл аннараа өттүгэр Саха сиригэр бизон төбөтүн уҥуоҕун булбуттара. Билигин Буотмаҕа көрүллэр, харайыллар бизоннары Тыымпынай диэн бизонарийга илдьэн олохсутан иһэллэр. Буотумаҕа баар бизоннар кыһыны этэҥҥэ туораатылар. Сабаҕалааһын быһыытынан бастакы төрүөх муус устар ортотуттан саҕаланыаҕа. Онтон хас биирдии бизон тус-туспа майгылаах эбит. Манна хүрбалта хаалла, как маточное поголовье курдук. Манна төрөөбүт бизоннары туоххайытабыт. Тыымпынайга Горный улус синяя диэн заповедникка. Онно уже босхойдолон алаатылар. Икки выпуск буолбута. Отуттуу бизон. Блин, иккис выпускпутун бухайын ыыппыттара. Ааспыт сайын. Үчүгэй дьаллар үһү, бээлэр уже аһыллар, уһуллар, төрүүллэр. Бу бизон Боотур диэн хаамай чыкпыт, нар бастыгы таххар. Дьонтон куттаммат, бу хаамай куттаммат бизоммут диэн буолар. Бары тус-туспа характердаахтар. Бу Боотурбут хымнаҕас соҕус, Тарааспыт кыратык агрессивнай. Кинилэр отунан аһыллар, бу сайын бээлэрэ бу отунан аһыллар, кыһын подкармливаем, бу дьон кэллэҕинэ бурдук биэрэбит. Тыгы быйыл һыннаҕас кыһын буолан үчүгэйдик туораатылар, барыттан төрүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Бу моонньуларынан аахтаххына уһуннара 2 метра, по длине 3-4, онтон ыйааһыннара тоннаал тиийэр. Үс оҕолоох Марковтар дьиэ кэргэттэрэ уһун өрөбүллэргэ Уус Буотумаҕа аан бастаан кэлбиттэр. Оҕолор ойуур оҕустарын, бизоннары көрөн сөҕөн сэҥээрдилэр. Геннара болот бу соҕолтун бүгүн өлүгүрүн бу манна питомникка атаара кэллибит. Көрө сылдьабыт, сүбаалар эбит, улахан баҕайылар эбит. Өсчөгаһыларын кэтэһэ көрөбүт. Сү баҕайы барыта удобный баа дьоннорго дьон кэлэн сынньанарыгар дьиэлэригэр анаммыт эбит. Уонна үүнэ сылдьа турарыгар баҕарабыт. Элбэх ыалдьыттары. Бу курдук ойуур оҕустара бизоннар этэҥҥэ төрүөх биэрэн кэлэр самаан сайыҥҥа үктэниэхтэрэ. Саҥа күҥҥэ анаан Евгения Арьянова.